Чӳречерен пӑхатӑн сад ҫине, тӗмсем ҫаралчӗҫ, чечексем авшанчӗҫ. Кӗтсе илетпӗр хӗл кунӗсене, улмуҫҫисем те ҫуртӗҫ шурӑ чӗнтӗр. Аван-и, хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм вара сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек, кӑмӑла ҫӗклекенӗ пулса ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ салмсемпе паллаштарасшӑн. Анне кил-ҫурт ӑшши, атте пурнӑҫ тӗрекӗ. Атте-анне ҫумра чухне эпир телейлӗ. Пирӗн атте Петр Исаевич Герасимов Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чурачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫичӗ ҫул тултарсан ҫак ялти шкула кайнӑ. Ҫамрӑклах ашшӗсӗр тӑрса юлнипе мӗн пӗчӗкрен ӗҫе кӳренме тивнӗ. Амӑшне Ольга Сергеевнӑна пӗчӗк шӑллӗпе йӑмӑкӗсене ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Казахстанра тракториста вӗреннӗ. 18 ҫул тултарсан икӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан районти тӗрлӗ организацисенче водительте тӑрӑшнӑ. 1975 ҫулхи январӗн 21-мӗшӗнче Хирти Вӗҫли хӗрӗпе Зинаида Михайловнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе пӗрле виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, кил-ҫурт ҫавӑрма пулӑшнӑ. Оксана, Таня, Ольга виҫҫӗшӗ те ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Халӗ те Петр Исаевич пӗрре те ахалармасть. Кил-ҫуртра мӑшӑрӗпе пӗрле картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, хур-кӑвакал усраҫҫӗ. Хӗрӗсене, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Халӗ вӗсен пӑхса ытармалла мар пысӑк ҫемье. Аслӑ мӑнукӗсем Игорь, Женя, Настя, Кристина пысӑкланнӑ. Ӗҫлеҫҫӗ те, вӗренеҫҫӗ те. Кӗҫӗннисем Катя, Мадина, Руслан, Артем, Кирилл, Антон, Егор вара кукашӗсӗр пурӑнаймаҫҫӗ. Час-часах хӑнана пырса ҫӳреҫҫӗ. Петр Исаевичпа Зинаида Михайловна 11 мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Эпир час-часах пӗрле пуҫтарӑнса тулли кӗрекере ларатпӑр. Кунта та пирӗн атте ахаль пирӗнпе пӗрле юрлать, ташлать. Пире вӗсем аннепе иккӗшӗ янах ҫынпа ырӑ кӑмӑл та тараватлӑ, ӗҫре маттур та хастар, вашават пулма вӗрентнӗ. Эпир аттене, кукаҫине сумлӑ юбилей кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Малашне те хастар, мал ӗмӗтлӗ пулма сунатпӑр. Сывлӑхпа ҫӗр ҫулччен пире савӑнтарса пурӑнтӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Горячо любимая жена Елена, дети, внуки и правнуки поздравляют своего дорогого, любимого, целеустремленного, не стоящего на месте, всеми любимого Геннадия Михайловича Андреева с юбилеем. 22 октября ему исполнилось 80 лет. Живет он в деревне Мажара Козловского района. В 1962 году закончил республиканскую школу в Сосновом Бору села Чуварлея Алатырского района. Занимаясь ежедневно утренней пробежкой и зарядкой, постепенно окреп. Летний футбол, волейбол, зимние прогулки сделали свое дело. Школьное соревнование ждал с нетерпением. Уже в седьмом классе занимал вторые и третьи места. Любил легкую атлетику, быстро бегал и прыгал в длину. В 1978 году закончил Альметьевский техникум физической культуры. В 1984 году Университет марксизма-ленинизма Чувашского обкома КПСС. В 1994 году ЧКПИ имени Ивана Яковлева, факультет физкультуры и спорта. Воспитали супруга пятерых детей. Супруга Елена Антоновна – помощница и поддержка во всем. Награждена Орденом Трудовой Славы. Геннадия Михайловича наградили медалями за доблестный труд в ознаменовании столетия со дня рождения Ленина. Ветеран труда. У Елены Антоновны тоже на днях день рождения. Поздравляем и ее с наступающим юбилеем. Пусть в их сердцах кипит любовь, энергия и благополучие семьи, здоровье и отличное настроение им на долгие годы. Отрадно отметить, что Геннадий Михайлович добился ремонта в деревне Мажары Козловского района. Жители улицы благодарны. Сыновья и дочери со своей семьей часто приезжают помогать родителям. Сегодня ваш юбилей. Дай Бог вам хорошего здоровья. Пусть в душе живет покой, согретый счастьем и любовью. С поздравлением сыновья, дочери, снохи, зять, внуки, внучки и правнучка, а также близкие родные. Патӑрьел районӗнчи Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая Зоя Семеновна Метловӑна 80 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Питӗ нумай ӑшӑ сӑмахсем калас килет сана паян. Эсӗ пирӗн чи хакли, чи сумли. Яланах ырӑпа кӗтсе илетӗн, ырӑпа ӑсатса яратӑн. Эпир санӑн ҫиччӗн, тӑватӑ хӗрпе виҫӗ ывӑл. Эсӗ вара пирӗн пӗртен-пӗрре чунтан юрататпӑр. Анне ӗҫчен ҫын, вӑл тивӗҫлӗ канӑва кайиччен тӑван колхозра вӑй хунӑ. Ӗҫре хастар пулнӑшӑн Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе тата ӗҫ ветеран ятпа хакланӑ. Юратнӑ аннемӗр, паянхи уяв кунӗ эпир санӑн тӗпренчӗкӗсем пире кун ҫути парса юратса ӳстернӗшӗн, халӗ те пирӗншӗн тӗрек пулса пынӑшӑн пуҫӑма ҫӗре ҫити тайса тав тӑватпӑр. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗ малалла тикӗс те ҫутӑ, сывлӑху ҫирӗп, вӑй-халу иксӗлми пултӑр. Эпир вара санӑн пурнӑҫу илемлӗ те телейлӗ пултӑр тетпӗр. Эпир хамӑртан мӗн килнине пӗтӗмпех тӑвӑпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрешӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, 15 мӑнукӗ, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗрес куртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан, Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. 50 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ пирӗн ытарайми, ҫут тӗнчери чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑрсем. Комсомольски районӗнче Шурут ялӗнче пурӑнакан Николай Ефимовичпа Вера Егоровна Викторовсем. Николай Ефимович Шурут ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн виҫӗ ҫул Чита чиккинчи хисметре тӑнӑ. Хӗрӗҫ ҫулпла тӑван колхозра тӗрлӗ ӗҫре вӑй хунӑ. Вера Егоровна Никитина Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Нурӑс ялӗнче кун ҫути курнӑ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳ хулинчи культурӑпа ҫутӗҫ училищинче пӗлӳ илнӗ. Шурут ял вулавӑшӗнче 40 ҫул вӑй хунӑ. 1971 ҫулта вӗсем пӗр-пӗрне тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Илемлӗ ҫурт ҫӗклеме вӑй ҫитернӗ. Кил-ҫурта савӑнӑҫпа килӗшӳпе тултарнӑ. Аттепе анне икӗ вӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пур ачине аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Тӗпренчӗкӗсем пурте ҫемьеллӗ. Паян ылтӑн туй кунне паллӑ тӑвакансем 13 мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукпа туллин йӑпанса киленсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне шанса, ӑнланса, кирлӗ чух каҫарса пурӑнма пӗлеҫҫӗ. Килти ҫӳп-ҫапа урама илсе тухмаҫҫӗ. Урамри сӑмах-юмаха киле илсе кӗмеҫҫӗ. Ҫакӑнта пулӗ вӗсен ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, юратнӑ та ытарайми аттепе анне, ӑшӑ чун та тарават асатте-асанне, кукаҫипе кукамай. Эпир сире Турӑ панӑ ӗмӗр сукмакне такӑрлатма, тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, куҫ тулли телей канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эсир пирӗншӗн нимпе виҫейми пуянлӑх, эсир пурри пирӗншӗн питӗ пысӑк телей. Эсир пуррипе хӗвел ҫутӑ те ӑшӑрах. Тавах сире ҫемье ӑшши парнеленӗшӗн, яланах пулӑшса пынӑшӑн. Малашнехи пурнӑҫра ачӑрсемпе мӑнукӑрсен ӑшӑ ытамӗнче ырӑ курса, вӗсемпе савӑнса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Ылтӑн туйпа саламласа икӗ ывӑлӗпе виҫӗ хӗрӗ, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, 13 мӑнукӗпе пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем пур тӑванӗ. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ӑнман, Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Ҫӗр ҫинчи пӗтӗм япалана анне чӗрин ӑшши ҫутатать. Эпир пурӑнакан ҫурта та, сӗтел ҫинчи ҫӑкӑра та суйласа илнӗ пурнӑҫ ҫулне те. Пиртен кашнийӗ хӑйӗн амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, ачисемшӗн хыпкаланса ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, хамӑра чунтан юратнӑшӑн чӗререн тав тӑвать. Ҫав юрату пирӗн пурнӑҫа пуянлатать, пире татах та телейлӗрех тӑвать. Ырӑ чунлӑ аннене, кукамая, асаннене, кӑмӑлӗпе ҫепӗҫ те пултаруллӑ тӑванӑмӑра Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчи Шурӑ Ҫыран ялӗнче пурӑнакан Елена Николаевна Гришинӑна 80 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Унта качча тухса мӑшӑрӗпе икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ял администрацийӗнче бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва кайсан та пушӑ ларман. Паян та питӗ хастар. Анне тӑрӑшнипе эпир, ачисем, тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе ура ҫине тӑма пултартӑмӑр. Ҫакӑншӑн хаклӑ ҫыннӑмӑр, ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Анне, чи ҫемҫе те кирлӗ сӑмах. Вӑл пире кун-ҫул парнеленӗ, телейлӗ ҫул ҫине тӑратса ҫитӗнтернӗ. Пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана юбилейпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Килӗшсе нихӑҫан та ан чактӑр. Эпир, ачусем, яланах сан пата килсе ҫӳрӗпӗр, пулӑшса тӑрӑпӑр. Ыр сунатпӑр сана, ӑшшӑн ыталаса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Салам яракансем ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ Улашаранини вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр-аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар-аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ҫак илемлӗ вӑхӑтра юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пирӗн атте Юрий Николаевич Ихатов хӑйӗн ҫуралнӑ кунне палӑртать. Вӑл 1960 ҫулта Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Ҫӗнӗ Мертлӗ ялӗнче ҫуралнӑ. Акӑ 61 ҫула та ҫитрӗ. Пирӗн атте пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӑл ултӑ ачашӑн тетӗшӗ пулса тӑнӑ. Ӳссен колхозра тракторист пулӑшуҫи пулса тӑрӑшнӑ. 1981 ҫулта ҫартан таврӑнсан хитре хӗре Татьяна Леонидовна Уфаркина качча илнӗ. Ҫак ҫулах Чӗмпӗр хулинче Авиастар заводра инҫе ҫулсене ҫӳрекен водитель пулса ӗҫлет. Унтан мостоотрядра тӑрӑшать. 1982 ҫулта ҫемьере хӗр ҫуралать. Тӑватӑ ҫултан ывӑл. 1996 ҫулта апат-ҫимӗҫ предприятине йӗркелеме шутлать. Ултӑ ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулхи пӑтӑрмахсем хыҫҫӑн атте ҫемйипе пурӑнмалли вырӑна улӑштарма шут тытать. Тӑван яла таврӑнаҫҫӗ. Унта атте йывӑҫ касакан предприяти уҫать. Халӗ те аннепе иккӗшӗ хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Вӗсем пӗрлешнӗренпе хӗр ҫул ҫитне паллӑ турӗҫ. Пурнӑҫра нумай лайӑххине те, йывӑрне те тӳссе ирттернӗ пулсан та малтанхи пекех пӗр-пӗрне юратса итлесе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн аттен ҫемье пысӑк, тӑватӑ мӑнук, икӗ ача, кинӗ, кӗрӳшӗ пурте пӗрле ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукусем савӑнтарса тӑччӑр, сӑн-питре йӑл-кулӑ яланах ҫиҫтӗр, ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑл ялан. Ӑшшӑн саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Утаясчӗ, чупаясчӗ, урасем утнӑ чухне тӗнче курса савнаясчӗ, куҫӑмсем курнӑ чухне. Утаяс ҫук, чупаяс ҫук, урасем утми пулсан, тӗнче курса савнаяс ҫук, куҫӑмсем курми пулсан. Утаяс ҫук, чупаяс ҫук, урасем утми пулсан, тӗнче курса савнаяс ҫук, куҫӑмсем курми пулсан. Юрлайрасчӗ, ташлайрасчӗ, чун-чӗре вӗри чухне. Тӑвансемпе савнайрасчӗ, пӗрле пурӑннӑ чухне. Юрлаймапӑр, ташлаймапӑр, ҫулӑмсем иртсе кайсан. Тӑвансемпе савнаймапӑр, аякка тухса кайсан. Юрлаймапӑр, ташлаймапӑр, ҫулӑмсем иртсе кайсан. Тӑвансемпе савнаймапӑр, аякка тухса кайсан. Выляясчӗ, кулаясчӗ, вӑйӑм халам пур чухне. Ваттисене манас марччӗ, хамӑр ҫамрӑкрах чухне. Выляймапӑр, кулаймапӑр, вӑй-хала мар юхӑнсан. Ялан ҫамрӑк пулай. Кулаймапӑр, туса мис ҫавнанман. Выляймапӑр, кулаймапӑр, вӑй-халӑмӑр юхӑнсан. Ялан ҫамрӑк пулаймапӑр, туса мис ҫавнанман. Анман. Патӑрьел районӗнчи Патӑрьел ялӗнче пурӑнакан Елена Васильевна Маллина паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӑл ҫак тӗнчене килнӗ. Сумлӑ уявпа ҫывӑх ҫыннине хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗ саламлаҫҫӗ. Елена Васильевна йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Владимир Сергеевичпа пӗрлешсе тӑватӑ ача ура ҫине тӑратнӑ. Пӗлтӗр мӑшӑр ҫемье ҫаврӑннӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Вӗсем ылтӑн туй кӗтсе илчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса паянхи кун та шанчӑклӑ тӗрев шутӗнче. Тӑван кил-ҫуртра ывӑл-хӗрне тата мӑнукӗсен яланах тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Кирлӗ сӑмахпа та, ӗҫпе те пулӑшма хатӗр. Елена Васильевна ӗмӗрӗпе парикмахерта тӑрӑшнӑ. Чылай ҫул ку ӗҫе парӑннӑскере тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑшӑн Чӑваш Республикин халӑха ҫӑмӑллӑх кӳрекен сферӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа савӑнтарнӑ. Ҫавӑнпа пӗрлех мӑшӑрӗпе икӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрне ҫын тунӑ, пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Ачисем ҫемьеленсе пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Ҫичӗ мӑнукӗпе киленсе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сӑваплӑ кунсем ытларах пулччӑр, тесе саламласа ачисемпе вӗсен ҫемйисем илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Шак-шак-шак, шаккарӗҫ кантӑкран. Кантӑка е пуҫрӑм васкаса. Чӗремре халь пит йывӑр суран. Хурлӑх килсе кӗчӗ ыткӑнса хурлӑх. Масӑларӑн эс мана, эп сана чӗнменччӗ хӑнана. Мӗншӗн-ши эс куҫран камала? Тӑрӑшсах лӑскарӑн чунӑма хурлӑх. Масӑларӑн эс мана, эп сана чӗнменччӗ хӑнана. Мӗншӗн-ши эс куҫран камала? Тӑрӑшса лӑскарӑн чунӑма. Шак-шак-шак, шаккарӗ шалӑкран. Алӑка е пуҫрӑм тӑхтаса. Ман шӑпам кулатӑн пуль манран. Инкек килсе кӗчӗ ыткӑнса, инкек. Масыларӑн эс мана, эп сана, чӗнмеччӗ хӑнана. Мӗншӗн-ши эс куҫрӑн камала? Тӑрӑшсах лӑскарӑн чунӑма инкек. Кантака хупмастӑп юриех, Ҫут хӗвел ташлатӑр тем сапса. Алӑка пуҫрӑм яриех, Кӗртелейӗм антӑр вӑтанса телей. Ман телей ӑҫта ҫӳрен, мӗншӗн-ши вара кӗскеттерен? Шанчӑка ҫухатман эп-пӗрех. Ман пата эс ҫитӗн пурпӗрех телей. Ман телей ӑҫта ҫӳрен, мӗншӗн-ши вара кӗскеттерен? Мускав Ирани, Толстовсем, сирӗн мӑртатмансем, пирӗн кӗтнӗ хӑнасем, чӗмпӗрсем. Телей, ман телей ҫӳрен, мӗншӗн-ши вара тискертерен, шанчӑка ҫухатнӑ тепӗрех, ман пата ҫитӗн пуль пӗрех. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, асанне, кукамая, тӑвана, Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кармал ялӗнче пурӑнакан Ольга Константиновна Лапшинӑна 80 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗн ачаран вӑл мал ӗмӗтлӗ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ пулнӑ. Аттепе Валериан Константиновичпа ҫемье ҫавӑрса алла-аллӑн, пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса пурӑнса ҫичӗ ача, тӑватӑ вӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Шел пулин те атте тата пӗр тӗпренчӗке вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Анне ачисене ӑс парса, ӗҫе хӑнӑхтарса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑма пулӑшнӑ. Анне ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра ӗҫленӗ. Ӗҫченлӗхшӗн, тӑрӑшулӑхшӑн, хастарлӑхшӑн, пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Паллах, кашни ачашӑн амӑшӗ чи ҫутӑ сӑнар. Пирӗн анне чӑннипех те тӗлӗнмелле ҫын. Унӑн чун-чӗри ҫав тери хӗрӳ. Пуриншӗн те ҫунса хӗмленсе тӑрать. Пулӑшпа, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пӗлет. Ачаш та черчен чунлӑ пулин те, анне пирӗн ҫав тери ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, иксӗлми вӑй-хӑватлӑ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен те тарават. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Хӑҫан та хӑҫан сив сӑмах каласа е вӑхӑтра ӑш сӑмахсемпе йӑпатмасӑр кӳрентернӗшӗн чӗререн каҫару ыйтатпӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Юратнӑ ачусен пархатарӗ, мӑнуксен ача шӑтанӗ саншӑн чи кӗтнӗ парне пултӑр. Ыр сунса ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑхлачисемпе хӑтисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫырма хӗрринче ӳсет йӑмра. Ах, епле хитре-ҫке ун тавра. Вӗлтӗр ҫулҫисем, каннӑ теттесем, ас илеҫҫӗ иртнӗ вӑхӑтсем. Вӗлтӗр ҫулҫисем, каланӑ теттесем, ас илеҫҫӗ иртнӗ вӑхӑтсем. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, каҫар пире ачусене. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, каҫар пире ачусене. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче пурӑнакан Зоя Алексеевна Фроловӑна 82 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем ҫӑмӑлах пулман. Аттепе вӗсем уйрӑлса тухса ҫурт лартма вӑй ҫитернӗ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑлне ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ. Атте пилӗк ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ пулин те пирӗн анне пуҫ усмарӗ. Ачисемшӗн, мӑнукӗсемшӗн вӑй-халне шеллемерӗ. Эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра питӗ юрататпӑр. Яланах тарават кӗтсе илнӗшӗн тав тӑватпӑр. Ҫулӗсем пур пулин те анне пушӑ ларасшӑн мар. Алсиш-нуски ҫыхать, пирӗншӗн питӗ тӑрӑшать. Аттепе аннене ӗҫе хӑнӑхтарнӑшӑн, тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑшӑн пысӑк тав сӑмах калатпӑр. Анне ывӑлӗпе кинӗпе пурӑнать. Ывӑлӗ шкулта ӗҫлет, икӗ хӗрӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем те мӑшӑрланнӑ. Эпир аннене сумлӑ уявпа саламласа ҫирӗп сывлӑхпа канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, пӗр ывӑлӗ, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Фроловсем, Петровсем, Алексеевсем, Терентьевсем, Матюшкинсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑн-пичӗ ун, Пӗтӗм кил-йышӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса. юратса. Паянхи кӗрхи савӑк кун эпир 1996 ҫулта шкул вӗренсе пӗтернисем хамӑрӑн класс ертӳҫи пулнӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски салинче пурӑнакан Галина Валентиновна Солинӑна сумлӑ юбилей ячӗпе 60 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн хаклӑ вӗрентекенӗмӗр юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 1961 ҫулта Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк салинче ҫуралнӑ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищинче пуҫламӑш класс вӗрентекенӗ аслӑ пионервожатӑй специальноҫе алла илнӗ. 1981 88 ҫулсенче Галина Валентиновна Октябрьскинчи начар илтекен ачасемпе ятарлӑ шкулта воспитатель тата аслӑ воспитатель пулса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне пӗтерсе историк, историпе обществознани специальноҫне алла илнӗ. 1988 ҫулта Октябрьскинчи вӑтам шкулта историпе обществознани вӗрентекенӗ пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирӗн класпа Галина Валентиновна 1988 89 ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ вӗҫӗнче паллашрӗ. Ун чухне эпир пуҫламӑш класа вӗренсе пӗтереттӗмӗр. Ырӑ кӑмӑллӑ вӗрентекенӗмӗр мӗн пӗчӗкренпех пирӗнпе юнашар. Шкул пӗтернӗренпе кӑҫал 25 ҫул ҫитрӗ пулин те унӑн историпе географи урокӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнтернисем, тӗрлӗ класс тулашӗнчи мероприятисене хутшӑннисем, похода ҫӳренисем, уявсем тӗлне стена хаҫачӗсем ӳкернисем халӗ те асрах. Хисеплӗ вӗрентекенӗмӗр, пире пӗлӳ еннелле туртӑнма, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентнӗшӗн, тӗрлӗ енӗн аталанса ҫын пулса ӳсме, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн, хӑвӑрӑн чӗре ӑшшине панӑшӑн пуҫ тайса чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур класс ертӳҫи халӗ те пирӗнпе юнашар пулнӑшӑн савӑнатпӑр. Галина Валентиновна, эпир сире ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑмӑр ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтпе тултӑр. Сӑн-пите ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни сирӗнпе пӗр ҫулпа уттӑр. Ӑшӑ салампа 1996 ҫулта шкул вӗренсе пӗтернӗ класс. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, Хӗвел савать-и ачаш хӗлхем, Мӗнпур ырри сан валли кӑна, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай. Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура. Сывлӑх сунатпӑр юратнӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм тата Чӑваш наци телевиденийӗнче вӑй хуракансем. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир ҫывӑх та юратнӑ ҫынна, мӑшӑра, аннене, хунямана, асаннене, кукамая, мӑн асаннене, Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче пурӑнакан Полина Кирилловна Салминана черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Полина Кирилловна 1944 ҫулхи юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче пысӑк та туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Анне 11 тӑван хушшинче саккӑрмӗш ача пулнӑ. Шкул хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх педагогика институтне, каярах Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пулса тӑнӑ. Унта вырӑс чӗлхипе литература уйрӑмне вӗренме кӗнӗ. Шупашкарта хаттипе, Патӑрьел каччипе Валерий Иванович Салминпа паллашнӑ. Пӗр-пӗрне килӗштерсе юратса 1969 ҫулта ҫемье чӑмӑртанӑ. Пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. 30 ҫул вырӑс чӗлхипе литература учителӗ пулса ӗҫленӗ. Маларах Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче, каярахпа Патӑрьелӗнче Тури Туҫари шкулсенче вӑй хунӑ. Пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ӑна халӑх ҫутӗҫ отличникӗ хисеплӗ ят панӑ. Халь ӗнтӗ аннепе атте тивӗҫлӗ канура. Пире ачисене, мӑнукӗсене яланах чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне чи лайӑх та ӗҫчен, сӑпайлӑ, ӑшӑ чун-чӗреллӗ, кӑмӑллӑ ҫын. Ялта та ӑна нумайӑшӗ хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Хаклӑ аннене ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, яланах хаваслӑ кӑмӑл, телей, ӑнӑҫусем, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сана чунтан юрататпӑр, мухтанатпӑр, сана хисеплетпӗр. Эс пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Тавах Турра эс пурришӗн. Тата та нумай ҫул пурӑнма вӑй-хал патӑр сана Турӑ тата аттене. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Валерий Иванович, ывӑлӗ Сергей, кинӗсем Людмила тата Светлана, хӗрӗсем Натальйӑпа Надежда, кӗрӗвӗсем Сергей, Александр, Евгений, мӑнукӗсем Таня, Женя, Паша, Стас, София, кӗҫӗн мӑнукӗсем Кирилл, Давид, Лера, Богдан, Макар. Шӑпчӑксем ирех юрлаҫҫӗ ҫӗмӗрт шурӑ ҫеҫкере. Сар хӗвелӗ ачашлать темӗн тери хавас чӗре. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Йӗри-тавра ҫывӑх ҫынсем, тӑвансем, юлташусем чунтан сана саламлаҫҫӗ, парӗҫ тӗрлӗ парнесем. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйипе телейлӗ пурӑн савӑнса ҫӗр ҫинче. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйипе телейлӗ пурӑн савӑнса ҫӗр ҫинче. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, кулӑ ҫиҫтер сӑн-питре. Вӑй-хал хушӑнса ҫеҫ пытӑр санӑн ырӑ чӗрӳнте. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Эпир паян хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, пире ҫут тӗнче илемне курма пурнӑҫ парнеленӗ, вӗрентсе ура ҫине тӑратнӑ аннене, Елчӗк районӗнчи Атӑк ҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Петровна Красновӑна сакӑрӑн ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлама васкатпӑр. Ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, пултаруллӑ, пуян чун-чӗреллӗ аннемӗр 40 ҫул ытла Слава хуҫалӑхра ырми-канми тӑрӑшрӗ. Тӗрлӗ хисеп хучӗсене, медальсене, ӗҫ ветеран ята тивӗҫрӗ. Мӑшӑрӗпе Алексей Михайловичпа 37 ҫул килӗштерсе пурӑнса пире, виҫӗ ачине ҫуратса ӳстерчӗҫ. Шел те, атте 58 ҫултах йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Пӗтӗм йывӑрлӑх черчен анне хулпуҫҫи ҫине тиенчӗ. Ҫапах вӑл пӗтӗм вӑйне пухса пире, пур ачине те аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑма пулӑшрӗ. Пире кӑна мар, кирлӗ чух ыттисене те ӗҫпе те, ырӑ канашпа та пулӑшма васкатчӗ. Ҫавӑнпах пуль ӑна пӗтӗм тӑван сума сӑвать. Паян та мӗнпур юратӑвне, чун ӑшшине пире, ачисемпе мӑнукӗсене парнелет. Аннеҫӗм, паянхи кун сана пуриншӗн те тав туса сан умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эсӗ пирӗн чи хаклӑ пуянлӑх. Эс ҫумра пулни калама ҫук пысӑк телей. Санӑн йӑваш куллу, ырӑ канашу, куҫу пирӗн ҫине юратса пӑхни пире вӑй-хӑват парса пырать, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшать. Хакланеҫӗм, паян вара йышӑнса илсен пиртен чун тӗпренчӗкӗсенчен чун-чӗре саламне. Эпир сана чунтан юратса, пурте ӑшшӑн ытамласа саламлатпӑр. Пире тата нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Чир-чӗр санран пӑрӑнса ҫӳретӗр. Куҫусенче яланах савӑнӑҫ, чӗрӳнте юрату, чунунта канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Пирӗшти сана яланах упраса пытӑр. Чун-чӗререн савӑнаканӗсем Шупашкарта пурӑнакан Светлана хӗрӗпе ывӑлӗ Александр, Североморскри хӗрӗ Инна, вӗсен мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсем Ксения, Анна, ҫавӑн пекех Белгородри мӑнукӗ, Раҫҫей ҫар офицерӗ Алексей хӑйсен ҫемйисемпе тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмасамӑр. Палӑртнӑ кунччен икерне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпанийӗ илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӑшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, ик ҫӗр пӗрре, вуннӑ, ҫитмӗл. Хапӑл туса кӗтетпӗр.